Mi fydd yn dipyn o newid o dal y sar. Dwi wedi dechrau pacio. Mod dim yn gadael am ychydig ddyddiau eto, dwi eisiau gwneud yn saff o'r fy nillad gorau. Y dillad dwi am fynd hefo fi yn barod ac yn lan. Allai dal ddim credu'r peth. Dwi'n caru canu ac wedi caru canu ers o'n i'n hogan fach. Ers o'n i'n blentyn yn ysgol gynradd Tal Sarn. Mae cerddoriaeth yn fy ngwaed i. Diolch i dad. Thomas Edwin Sera. Mae wedi bod yn arwain seindor farian dy ffynanllau ers cyn i fi gael yng ngeni. Cerddoriaeth wedi llenwi'r tŷ am cluster sy'n ei ddod i'r byd. Nes i ddechrau cymryd rhan o gwasanaethau yng Nghapel Seion ar ddydd Sul, yn reit ifanc hefyd, ac mewn unrhyw ddigwyddiad oedd yn digwydd yn y ffynanllau. Mae'n dipyn o job yn cael ei beidio canu weithiau. Dwi'n siŵr mod i'n mynd ar nyrfa fy mrodyr am chwerydd bach yn canu ddydd a nos. Dyna sut dwi eisiau sylwi mai yma, rhwng y coed ydy fy hoff le ymarfer. Dim ond fi, natur a chan. Dwi am golli'r lle ma'n ofnadwy. Ro'n i'n byw a bod yn fan hyn yn ymarfer cyn Eisteddfod Caernarfon 1916. 2 blynedd yn ôl, ac mi dalodd. Taswn i heb ennill 3 gwobr. O'n i'n erbyn ifo'r nofelo mewn un cysedlaeth, ond fi ddaeth i'r brig. Roedd ganddo fo lais bendigedig, mor feddal. Dwi'n siŵr y bydd o'n enwog rhywddydd. Yn y gystadleuaeth deol di soprano a thenor yr o'n i yn ei erbyn o, ac efo Ifan Lewis Capel Curig ro'n i'n canu. Mi fasa'n od ar y naw, tasai ifo'r nofela wedi cystadlu'n erbyn ar unawd soprano a'r unawd meso soprano. Yn bysa. Oherwydd i ni ennill y 2 wobr honno eisiau'r gwahoddiad i fynd wrth nesa. Fi ydy'r ferch gyntaf i cael 2 gwobr mewn Eisteddfod Genedlaethol mewn 1 flwyddyn. Roedd y wyneb dad yn bictiwr ac yn mam. Mor falch o honna fi. Yr un oedd ei wynebau pan geisi'r gwahoddiad yma gen Gôr Meibion Brenhinol Moelwyn. Doedd dim anheuaeth rhwng y 3 ohonyn ni mod i am dderbyn. Allai wir ddim arall i fynd dros y môr, i wlad arall newid, yn bell i ffwrdd. Dwi'n mynd i America wythnos nesaf. America, gwallgof. Be os na fyddai isio gadael? Be os na fyddai byth isio dod adra? Mi fydd yn dipyn o newid o dal y sarn, ond fan hyn fydd adref, am byth.